Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبسندي المتصل إلى الإمام محمد بن علوي المالكي الحسني رضي الله عنه وارضاه. At-tarhibu min adamil istinzahi minal bauli wa minat takhalli ala turuqin nasi aw dhillihim aw mawaridihim. At-tarhibu menakut-nakuti min adamil istinzahi dari ketiadaan istinzah, bati istiis minal bauli daripada bakami. Wa minat takhalli dan daripada buang hajat ala turuqin nasi atas jalan-jalan manusia, di jalan yang dijalani orang buang hajat di sana, au dhillihim atau kanaungan mereka, tempat orang bernaung kita buang hajat di sana juga, au mawaridihim atau tempat nang didatangi oleh mereka manusia. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah marra biqabrain, lewat di dua kuburan. Nabi suatu hari lewat di dua buah kuburan. Nabi orang nang diberi Allah kasyaf, nang kadada terhijab lawan sidin sesuatu nang di alam semesta ini. Melihat Nabi nang di dalam kuburan itu. Faqala, maka berkata baginda Nabi, innahuma la yu'adzabani, sesungguhnya kedua orang nang di dalam kuburan itu ya Nabi, la yu'adzabani, sungguh diazab keduanya. La yu'adzabani, sungguh diazab keduanya. Wa ma yu'adzabani, dan tidaklah diazab kedua orang nang dalam kubur itu, fi kabirin, pada dosa besar. Pada dosa besar dalam sangkaan keduanya. Nah itu debitnya nih ditambahin. Jadi sangkaan inting aja perkara nang dua macam, perkara nang membuat mereka itu diazab. Ketika mereka masih hidup, mereka menyangka itu inting, itu perkara inting, itu perkara biasa. Wa ma yu'adzabani fi kabir, tidaklah diazab keduanya pada perkara besar, piza mihima, debitnya pada sangkaan keduanya. Bala innahu kabir, bahkan ya Nabi, innahu, sesungguhnya itu perkara kabirun, besar. Jangan dianggap remeh, jangan dianggap kecil, jangan dianggap sepele. Karena kedua perkara itulah yang mengakibatkan kedua orang nang di dalam kubur diazab oleh Allah, disiksa oleh Allah. Amma ahaduhuma, adapun salah satu dari kedua penghuni kubur, fakana, maka adalah dia, yamshi bin namimah, berjalan dengan anjur atar, adu domba. Katuju kasana kamari
adu domba orang, saya kira nang asal orang tuh baik, dapatnya sidin nenek bakal lahir orang, bahualan orang. Dan ini banyak di antara kita, namang gawi ini. Orang tuh baik, dua laki bini baik. Datang sidin nih, membawa kabar dari luar. Laki pian ini atau ini. Akhirnya nang apa? Datang lagi ke rumah, bahualan dua laki bini. Betumburan dua laki bini. Kenapa? Karena sidin ini nang anjur atar nah. Habar-habar nang kada baik disampaikan itu mestinya jangan disampaikan. Ai bujur jah. Laisa kullu haqqin yuqal. Tidaklah setiap nang benar itu mesti dikatakan, mesti disampaikan. Itu sudah dikatakan laisa kullu haqqin yuqal. Tidaklah setiap yang benar itu disampaikan, diucapkan, dipadahkan. Kita lihat juga apakah nang kita sampaikan ini membawa kebaikan atau kada. Amun cagaran maulah orang bahualan, maulah orang bertengkar, maulah orang batangisan. Berarti kita ini adu domba, anjur atar. Dan ini nang banyak di masyarakat. Banyak di masyarakat nih. Karena ini mesti ku sampaikan nang ini nih. Tuh aku pro sidin nang itu, aku pendukung sidin itu, harus ku sampaikan. Kada sadar kada itu gara-gara namimah nitulah banyak umat Rasulullah diazab dalam kubur. Nang patal ini menganggap tuh biasa dan sudah disampaikan oleh Nabi itu. Kebanyakan umat sidin menganggap nang anjur atar itu dianggap biasa aja, dianggap kada apa-apa. Ini sudah disampaikan oleh Nabi di hadis tadi, wa ma yu'adzabani fi kabir fi za'mihima. Sangkaan kada apa-apa. Ada tahu itu nang membuat diazab dalam kubur. Baiknya orang sudah bakawan, datang sidin membawa kabar, maulah orang betangisan, bahualan, kada menyemanan. Baiknya orang di rumah dua lagi bini bertetawaan, baiknya orang datang sidin bawa kabar, entah anu nang bini, entah anu nang laki pian ini, bini pian ini, bahualan. Jangankan orang lah hendak mencampuri urusan dalam rumah tangga orang lain. Bini aja nih, ini ulun sampaikan nah, tapi tasarah kebijakan laki pian lah. Seorang bini aja dalam hukum agama ini nah, dalam hukum agama ini ulun sampaikan nah. Ini takuni pian guru bahit bila pian gak dipercaya napa ujar ulun nih. Seorang bini itu aja kada boleh mana kuni laki pian datang di mana keluar rumah, bila datang lagi ke rumah pian datang mana tuh interogasi laki. Seorang bibinian kada boleh memeriksa HP laki menyaai kejuran kecuali laki pian reda, kecuali lagi ada kesepakatan sudah, artinya hapiku hapi ikam menyaai periksa aja kada bapak. Tapi bila laki itu pakai kuda membuka
ada boleh. Apalagi main paksa, padahal kada kudanya, bila kada pian guring di luar malam ini. Gini ain itu ginian. Kalau apakah misal ada laki bisa di luar, dari mana teh? Lawan siapa pandir? Napa nanti penjarakan? Tubinan ahli neraka itu. Udah boleh ini tuh. Pian nggak dipercaya takuni guru ulun, guru bahita. Apalagi nak menginterogasi gara-gara orang. Laki pian ini lalu habang nong bini ono muha datang anu laki bawa main ini bini itu paling nyaman hendak masuk surga, paling nyaman sembahyang 5 waktu haja, puasa nang wajibnya haja, mati laki ridha surga pintu nang 8 terbuka. Dari ridha laki aja, kayak apakah laki itu saya kira ridha? Tergantung laki pian aja nih tuh. Nama ulahnya ridha lawan pian. Takuni bujur-bujur laki pian han pian ridha nama lawan diulon dah. Itu laki pian aja nih tuh. Ini lain-lain orang berbeda. Ada kawa diarahkan ini kada kawa nih tuh. Aya masalah nang membuka HP, amun laki pian ridha aja ada apa? Tapi pada dasarnya dahulu, pada hukum asal dahulu ada boleh. Karena itu ada tajassus, mencari-cari. Ada ketidakpercayaan lawan laki. Ada sangka buruk lawan laki. Tapi, nah sekali lagi, tapi hukum ini kan berkembang nih. Hukum ini berkembang. Hukum Islam itu kada jumut, kada beku, kada. Nah ketika laki pian artinya aku menyari ridha haja nang apakah ikam. Nah itu hilang, hukum haram itu hilang. Hukum haram itu hilang. Karena laki pian aku ridha haja lawan nikah mau menyai. Silahkan periksa HP kok. Nang apakah silahkan aja. Maka jadi halal nih tuh. Nah jadi beda tergantung lakinya nih. Jadi pian cari laki umumnya nang paridaan lawan pian. Mun kawa. Nah, bila laki itu ridha nang kayak apakah bila laki itu ridha? Mati dalam keadaan pian membawa ridha laki pian ke dalam kubur. Nyaman nama. Nah jadi hati-hatilah nang namimah anjur atarnya hati-hati. Wa ammal akharu adapun yang lain nang seikongnya mang. Fakana maka adalah dia la yastatiru kada bati istiis min baulih daripada kamihnya. Bakami itu kada bati istiisnya. Kada betis itu kada bebersih-bersih. Akhirnya apa? Begitunya merasa sudah bakami, kada sadar, ada titik ujar orang tuh kada tiis bakami itu ada karena tapih, karena salawar, karena katuk, sembahyang kada sah sembahyangnya. Gara-gara nang bakami itu kada betiis-tiis nih tuh. Nah cara betiis-tiis itu kayak apa? Cara betiis-tiis itu kayak apa? Ulama fikih mengajarkan maniisakan bakami itu. Apalagi kayak kita yang banyak berduduk nang ini bakami itu bila mbah bakami basuh itu bisa keluar pulang satu sano karena bisa keluar pulang nih itu kamihnya. Karena katuk kah, karena selawar dalam kah, karena tapih kah dibawa sembahyang lalu kada sah sembahyang karena najis. Jadi bila bakami itu ditiisakan istibra ngarannya. Jadi kayak apa caranya? 3. Yang pertama bila bakami itu
bakameh itulah pertama badaham. Saya kira menekan yang dalam paru kalau ada tersisa lagi. Jadi mbak sudah bakame badaham. Gitu. Jangan lain pulang nih tuh hanya. Jadi bakame itu enak. Menekan ini nah. Mati sunnah Nabi itu bakami itu kayak ini sebenarnya. Nah sunnah Nabi itu kayak ini bakami itu. Nah, tapi amun kita mahir kayak ini kan, coba deh bedaham. Nah 3 kali dahamnya 3 kali. Jangan racap. Nang kedua diurut-urut. Nah, diurut tuh di mana? Diurut tuh antara dubur lawan kubul. Antara itu nah, antara kemaluan belakang kemaluan depan itu diurut nah, dipicik-picik nah, diurut sini nah. Diurut tuh ampah ke muka mau urut tuh. Nah. Urut. Ampah ke muka. Jangan kepalanya nang diurut. Itu salah urut nih tuh. Jadi antara kemaluan belakang kemaluan depan nih tidur nah. 3 kali diurut. Nah, bila kada juga asa kada yakin juga masih berdiri. Nah, berdiri. Di situ tuh dahulu nak berjalan beberapa langkah kahnya ada manusia nang desa ada tiis bila ada bu berjalan. Nah, kalau perlu senam ke dulu akai sunah. Saya kira ditekan tuh nah. Jadi jangan imbah bakame langsung basuh langsung keluar WC. Itu bahaya nih tuh, bahayanya napa? Karena keluar kada sadar samuan najis sembahyang kada sah. Nah itu. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ammatu adzabil qabri minal baul. Kebanyakan azab kubur itu dari kamih. Pastanzihu maka bertiis-tiislah kalian minal bauli daripada kamih itu. Nah, jadi intinya kita sebagai orang nang beriman wajib mempercayai bahwa azab kubur itu ada. Azab kubur itu ada. Jangan kita umpat aliran nang kada percaya azab kubur. Coba aja bongkar kuburan ada orangnya aja, kada diazab aja. Nah kayak orang dalam guring toh. Dalam guring tuh nah kita melihat tanang dalam guringnya. Padahal tasiksa inya karena tamimpi di kapung hantu. Tamimpinya diazab, nah tapaluh liir inya macam-macam kita nang dihigawaknya atau kita nang bangun melihat kawan masih guring nito kita kada sadar kada tahu apa nang dialaminya dalam mimpi itu kita kada tahu. Nah sama juga artinya orang nang di dalam kubur nito kita nang masih hidup di dunia ini kada akan melihat nito karena alamnya pun berbeda juga. Sebagaimana orang nang guring alamnya berbeda, mimpi itu kan melihat, mendengar itu kada lawan mata nang biasa nang ini, kada lawan talingan nang biasa nang ini, itu alamnya beda. Nah apalagi orang nang sudah pindah alam, sudah berada di dalam kubur. Nah jadi kita harus meyakini azab kubur itu ada.
Nah tinggal kayak apa, saya kira kita ini selamat dari azab kubur. Saya kira kita selamat dari azab kubur nih penting. Nah yang pertama amalakan sholawat. Amalakan sholawat bila hendak selamat dari azab kubur tuh. Malakan sholawat. Karena dahulu ada Imam Hasan Basri, beliau didatangi seseorang meminta amalan, saya kira dimimpiakan bertamu lawan anak yang sudah meninggal bertahun-tahun sudah ada suatu tamu, ada suatu mimpi lawan anak yang sudah meninggal nih. Jadi minta amalan Hasan Basri, saya kira dimimpiakan bertamu si anak. Lalu diberilah amalan si bini-bini itu. Dia malakan habis sembahyang Isya malakan siden, malamnya tak mimpi bertamu anak. Tapi si anak nang dikubur ini disiksa, diazab, dibakar lawan api. Tabangunan menangis-nangis memikirkan nasib anak dikubur diazab nih. Begitu besok kanan langsung datang ke tuan guru Imam Hasan Basri. Berkisah anak ulun diazab. Lalu ujar Hasan Basri kam banyaki basadaka sagan anak ikam. Nah malam hari Imam Hasan Basri tamimpi berdapat seorang bini-bini nang bungas nang berpakaian indah bermahkota. Lalu ujar si bini-bini itu, wahai tuan guru, pian tahulah ulun ini siapa? Ujar Hasan Basri, kada tahu aku. Nah ulun adalah anak perempuan yang datang wade sampian siang tadi. Ulun anak sidin. Lalu ujar Hasan Basri, maka ujar mama ikam diazab, disiksa. Inggih tuan guru bujurai, ulun diazab, disiksa. Tapi sore tadi hanya aja sore tadi tuan guru ada orang lewat di kuburan kami, inya membaca sholawat, dihadiahkannya lawan kami nang di dalam kubur nih. Kan, orang lewat saja bahadiah sholawat, samuaan orang yang diazab di kubur diangkat Tuhan azab, diangkat Tuhan. Dan inilah jatah ulun tuan guru aina, azab diangkat, ulun diberi mahkota, ulun diberi pakaian yang indah dari surga. Nah, ayo bayangkan orang yang lewat bersalawat. Nah, jadi apalagi amun kita nang maamalakan salawat, Jadi untung orang nang mulutnya selalu basah dengan sholawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Napakah sholawatnya? Sallallahu ala Muhammad, Sallallahu ala Muhammad kah nang handap aja, tapi banyak. Atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim misalnya. Atau hendak nada panjang sholawat fatih, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq 10 kali. Ulun ijazah dari Habib Nuh Al-Idrus, Jisidin baca pagi dan malam 10. Pagi dan malam. Jadi ulun baca 10. Nah, kita tuh artinya biar sedikit amalan tapi istiqamah daripada banyak tapi kada istiqamah. Nah, jadi sholawat itu ujar Nabi nang 10 tuh dibaca. Man shalla alayya ashran bil ghadat wal ams wajabat lahu syafaati. Siapa bersalawat atasku di waktu pagi dan sore 10 kali, wajib baginya syafaatku. Wajib baginya syafaatku. Nah, itu janji Nabi nih. Jadi kita bersalawat 10 malam, 10 beisukan. Lagi salawat patih, salawat nang oleh bubuhan penganut tarikat Tijani dikatakan sepaling afdal salawat.
Nah artinya apa? Siapa membaca itu sekali sama dengan 600.000 kali salawat lain. Biar kada banyak tapi kita istiqamah. Itu akan membawa kita kepada keberuntungan dunia dan akhirat. Jadi jangan kada bersolawat, jangan kada bersolawat nang ria kah, nang ujub kah, nang sum'ah kah kayak kita nang ini. Bila bersolawat pasti diterima Allah, pasti bermanfaat segan kita dunia dan akhirat. Nah itu. Kemudian lagi untuk menyelamatkan kita di kubur, untuk menyelamatkan kita di kubur, kita harus ada ta'alluq dengan orang-orang saleh. Entah kita menziarahi orang-orang saleh, ketujuh berziarah, atau kita bertawassul dengan orang-orang saleh, ketujuh berhadiah Fatihah kepada orang-orang saleh, atau di hati kita tertanam mahabbah, kecintaan kepada orang-orang saleh. Atau kita ketujuh menghadiri haul orang-orang saleh, atau kita ketujuh membaca manaqib orang-orang saleh. Nah itu kita ada ta'alluq, hubungan dengan orang-orang saleh. Nah ini akan menyelamatkan kita juga. Nah, dikisahkan ada orang tuh di hatinya cinta kepada Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Lalu padanya gawe ini maksiat saja, hari-hari maksiat, menggawe dosa. Tapi nya cinta kepada Imam Syafi'i. Padahal ada sejaman, jauh beda zaman kayak kita nih. Ada sejaman Imam Syafi'i, tapi kita cinta kepada Imam Syafi'i. Karena kita tahu mendengar manaqib sidin, umur 7 tahun hafal Quran, umur 10 tahun hafal Muwatta, umur 15 tahun diizinkan berfatwa, ilmu sidin menyebar ke seluruh penjuru-penjuru dunia. Kagum, dari kagum itu lalu cinta. Nah, lalu orang ini berpesan bila aku mati walaupun aku banyak dosa, kuburakan di makbarah pakuburan nang di situ ada kubah Imam Syafi'i. Akhirnya orang tuh mati sesuai wasiat, patak di pakuburan nah ada kubah Imam Syafi'i. Nah, kemudian malam harinya ada tamimpi seseorang kasyaf, orang saleh tamimpi bertamu si orang nang mati tadi. Kayak apa ikam dikubur. Lalu jarnya aku dikubur diazab karena banyak dosa, banyak maksiat, banyak menggawi kesalahan. Itu waktu besukan. Nah, begitu sore matahari itu condong ke barat lalu mengenai kubah Imam Syafi'i. Lalu kubah Imam Syafi'i itu kan humbayang nih. Humbayangnya itu manaungi kuburanku. Maka berkat kuburanku dinaungi oleh kubah Imam Syafi'i, oleh humbayang kubah Imam Syafi'i, Allah mengangkat azab dari aku. Allah angkat azab dari kuburku. Ta'alluq ada hubungan dengan orang-orang saleh. Ada hubungan dengan orang-orang saleh. Hubungan apa? Hubungan cinta. Kayak apa hendak cinta? Amun kada kenal. Nah disinilah gunanya kita itu mahauli bubuhan wali, membaca manaqib seorang wali. Sekira kita kenal, lalu cinta. Lalu cinta ini kita bawa sampai mati. Itu akan menyelamatkan kita kayaknya. Ada dikisahkan Al-Habib Abdullah Al-Idrus. Al-Habib Abdullah Al-Idrus ini beliau punya murid. Muridnya ada pendapatan, ada orangnya belajar guring terus. Nah, tapi orangnya cinta lawan paguruan, katuju khidmat lawan paguruan, katuju mengabdi lawan paguruan. Bila disuruh gotong royong capat gotong royong. Ini suruh gotong royong begana di pinggir jalan wara. Melihatin nang lewat. Kawan mah kata palu liir gotong royong.
Khidmat, orang khidmat itu ada sarana pintar. Bila orang tuh mengabdi, biar bungul, tapi nya mengabdi dapat karamat, dapat kemuliaan. Dapat kemuliaan. Nah, ujar guru juga siapa mengabdi dapat karamat kemuliaan. Jadi dulu tuh ada orang kada pintar kada, tapi nya kada cuma mengabdi lawan guru, cinta lawan guru. Gurunya kebetulan Imam Abdullah Al-Idrus. Begitu mati orang nih, begitu mati datang Munkar Nakir, dan ini dibukakan kasyaf. Seorang wali melihat kayak apa keadaan si orang ini dikubur, dikasyaf. Kenapa? Nih, ketika Munkar Nakir datang dengan suara nang kayak guntur, nang kayak patir itu menakuni, marabuka, hilang panjanak. Atau lagi jawabannya nya, marabuka, suara nang kayak guntur kayak patir nita, wa man nabiyuka, wa madinuka, wa ma qiblatuka. Nah, jadi setiap pertanyaan yang marrabuka itu jawabannya cuma satu. Marrabuka. Nya kada tahu lagi jawabannya apa karena menggetar-getar. Hilang ilmunya, hilang ingatannya. Cuma satu nang diingatnya. Satu nang diingatnya. Guruku Imam Abdullah Al-Idrus. Guruku Imam Abdullah Al-Idrus. Artinya ini pertanyaan tuh kada lagi menyimak. Jadi kada ada kaitan antara pertanyaan lawan jawaban dah. Artinya setiap pertanyaan malaikat Munkar Nakir itu kada disimaknya, kada didengarnya, kada dijawabnya. Cuma nang tak keluar di mulutnya apa? Ketika pertanyaan Munkar Nakir, marrabuka. Guruku Imam Abdullah Al-Idrus. Waman nabiyuka? Guruku Imam Abdullah Al-Idrus. Wa madinuka? Guruku Imam Abdullah Al-Idrus. Itu aja lagi aja. Lalu Munkar Nakir tuh hendak mencatuk sudah lawan orang tuh, hendak ma'adzab sudah nih. Datanglah Imam Abdullah Al-Idrus. Membela, menjawabakan dari pertanyaan Munkar Nakir yang ditujukan kepada si murid itu. Nah, jadi ini untungnya orang nang ada ta'alluq dengan orang-orang saleh. Ada ta'alluq dengan orang-orang saleh. Nah, jadi hadirin hadiran yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita berhaul, kita ziarah ke kubur-kubur wali, ke orang-orang saleh, itu adalah salah satu jalan agar kita itu ada ta'alluq, hubungan dengan mereka. Dan hubungan dengan orang-orang saleh itu akan sangat bermanfaat kepada kita, terutama nih kerasaannya tuh mulai terasanya itu nah ketika sakaratil maut. Itu mulai berasa sudah tuh. Nah, karena masuk ke kubur tambah berasa lagi, karena di alam akhirat, di alam padang mahsyar tambah berasa lagi. Ashabul Kahfi itu 7 pemuda nang cinta kepada Allah, nang hakun meninggalkan kampung halaman, meninggalkan masyarakat nang kafir, meninggalkan masyarakat nang penyembah berhala. Mereka hakun menjauh dan mereka bagana dalam guha dengan niat sakira nyaman beribadat menyembah Allah. Itu 7 pemuda. Nah, di tengah jalan ada seikung anjing yang maumpati mereka. Akhirnya apa? Si anjing itu jadi nang ke-8. Jadi 7 manusia, seikung anjing menghuni guha tadi. Jadi Ashabul Kahfi itu ujar ulama sufi, ujar ulama sampai sekarang masih hidup. Cuma diguringakan Tuhan, kaina akhir zaman mereka akan dibangunakan
untuk mengawani Nabi Isa yang turun dari langit. Karena Ashabul Kahfi itu syariat Nabi Isa. Jadi Ashabul Kahfi itu syariat Nabi Isa. Nah, karena untuk menyempurnakan makam mereka, Ashabul Kahfi itu karena dibangunakan Tuhan, jadi pengikut, artinya mengawani Nabi Isa untuk menjalankan syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga. Nah, jadi karena di surga Ashabul Kahfi ini kada betujuh masuk bedalapan. Nang delapan itu siapa? Ya anjing nito. Jadi anjing itu binatang nang najis. Bahkan menurut Imam Syafi'i najisnya mughalladah. Bila kita nih basah tangan menjapai anjing nito harus dibasuh lawan 7 basuhan sekali lawan tanah. Nah, anjing yang najis ketika ada ta'alluq dengan orang-orang saleh, makanya dapat kemuliaan, yaitu masuk surganya. Masuk surga. Termasuk 10 binatang nang masuk surga. Amun binatang lain itu semuanya jadi tanah beretaan. Binatang jadi tanah beretaan. Kecuali ada beberapa binatang. Nah, salah satunya anjing Ashabul Kahfi itu masuk surga bersama 7 pemuda tadi. Nah, jadi pelajarannya apa? Anjing nang najis saja ketika ada ta'alluq hatinya dengan orang saleh, ketika ada ta'alluq hatinya dengan orang yang dicintai Allah, dia masuk surga. Apalagi manusia nang di hatinya cinta dengan orang-orang saleh, cinta dengan orang yang dicintai Allah. Pasti sudah itu pasti. Dan Allah akan meletakkan kecintaan kepada orang-orang saleh di hati kita, melainkan karena Allah cinta lawan kita. Allah akan meletakkan kecintaan di hati kita kepada orang-orang saleh, melainkan karena Allah cinta lawan kita. Kan semua ini takdir Tuhan juga, semua ini keputusan Tuhan juga, semua ini apa ketetapan Tuhan juga. Allah sudah memilih siapa orang-orang yang dicintainya, siapa orang-orang yang disayanginya. Ada orang-orang yang dipilihnya menjadi para wali. Itu adalah fadlullah yutihi mayyasha. Allah punya anugerah dan Allah tasarasidin kamana memberikan anugerah itu. Artinya apa? Orang-orang yang dipilih Tuhan jadi wali itu sudah anugerah Allah, kehendak Allah, pilihan Allah mereka itu. Nah, kita nang kada wali nang kada wali nih hendak dapat keutamaan sebagaimana para wali dapatkan. Kita nang kada wali nang ini hendak berkumpul dengan wali-wali itu, jalannya nyaman aja jalannya, cintai wali-wali itu. Kalau perlu berkhidmat, berkhadam dengan para wali-wali itu. Jangan kita memusuhi, jangan kita membenci, jangan kita mengingkari, makinnya berbahaya kita. Tapi itu dasar kehendak Allah, Pak. Ya, ada Nabi Musa, ada Fir'aun, ada Nabi Ibrahim orang yang dipilih Tuhan, ada Namrud, ada baginda Nabi SAW, ada Abu Jahal, ada Abu Lahab. Nah, itu terserah Allah. Nah, kita nih Bang, hendak umpat mana? Apakah kita hendak termasuk pecinta orang yang dicintai Allah sebagaimana para sahabat yang mencintai baginda Rasulullah, atau kita hendak menjadi orang yang benci kepada orang yang dicintai Allah, mengingkari dengan orang-orang yang dicintai Allah? Berarti kita ini termasuk aliran Abu Lahab, Abu Jahal. Terserah kita aja nih toh. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau hendak selamat dari azab kubur, 2, ta'alluq dengan orang-orang saleh. Harus ada nih, itu harus ada.
11 sudah parak nah. Ini kita sambung Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para jemaah sekalian, nah jadi termasuk ta'alluq kita dengan orang-orang saleh itu kita ada kita beijazah misalnya kan. Nah, beijazah dengan mereka. Nah, ada amalan mereka kita amalkan, ada anu kita amalkan. Nah, jadi insyaallah malam Ahad ini kita beijazah surban. Surban itu bisa diletakkan seperti ini atau bisa juga kayak ini. Nah, surbannya putih kena, surbannya putih. Jadi kawa ibarat kita meninggal dunia pesane dipasangakan nah dipasangnya. Binian lakian. Ya, ulun dipasangakan surban ini oleh guru sekumpul. Beliau dari Syekh Yasin Padang, beliau daripada Syekh Ahmad bin Abu Bakar Fasi, beliau daripada Sayyid Muhammad bin Ja'far Al-Kattani, beliau daripada Sayyid Al-Arif Billah Ahmad bin Hasan Al-Attas. Beliau dipasangi surban oleh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu sanad memakai surban itu. Jadi bila ada puron pakai di rumah aja kah, sembiang tahajud, sembiang sunat. Kalau ada puron ke masjid begini aja, nah enak suruh khutbah pas menggetar. Jadi pakai tahajud di rumah kah, atau bila majlis zikir bawa pas berzikiran pasang. Nah, surban putih ini tuh nah, sekira kada mendengar kiri kanan fokus. Ayo pak lagi ya Allah. Jadi saksi kena surban dok. Jadi saksi kena pokoknya bila aku mati pasangakan surban nang rancak ku bawa berzikir, pasangakan surban aku beijazah lawan guru. Karena sanadnya sampai ke Rasulullah. Ada ta'alluq, ada hubungan. Gitu. Dan ada hadiahnya tuh 100% untuk pembangunan pesantren. Kalaupun ada lebihan kita niatakan sagan mahaul abah guru sekumpul kayaknya insyaallah Februari tanggal 15 ke 16 kita bahaul guru sekumpul. Alhamdulillah sudah saikung ada orang hendak memberi sapi. Nah, siapa lagi silahkan aja hendak memberi 2 ke 3 kah kita sembelih sapi. Pokoknya saikung sudah sapi ada beri orang. Faya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Jadi khusus beijazah malam Ahad saja. Siapa anak beijazah malam Ahad saja karena malam Ahad itu belajaran aja jadi kawa ulun handapi belajarannya jadi kita beijazah. Namun nang malam Kamis nih aja nah setengah 11 sudah nah. Jadi